Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 4, versíkulo 1 te ku 6, parti 2, splikashon. Dios ta yama hende. Dios ta yama tur hende p'e mesun speransa, mesun union, mesun pas. E mesun speransa. Esaki ta algu hopi importante pa bo sa i pa bo traha riba dje. P'esei kristiannan no mag di bringa ku otro. Ta un. Ta un uní ku otro. Ta un den Señor. Ta un Señor nos tin, un fe, un boutismo, un Dios. Dios a hasi tur kos perfekto. Un, E ta Tata di tur. Dos, E ta riba tur. Tres, E ta obra via tur. Kuater, E ta biba den tur. No tin konkurensha den rumannan di Kristu. No tin redu den rumannan di Kristu. No tin yaluzí den rumannan di Kristu. No tin envidia den rumannan di Kristu. Nos tin di komportá manera Dios ke pa nos hasi, esta di ta uní, biba ku speransa i biba na pas ku otro. Kòrda semper, ta un Señor so nos tin, un fe, un boutismo, un Dios. Mi ta enkantá ku e versíkulo sinku, den dje tin un rikesa enorme pa siña nos ku nos ta di bèrdat un i ku nos tin ku praktiká esaki tambe. Apesar di tur diferensha, wak ku nos ta keda i ta un den Kristu. Den Kristu no tin espasio pa ta envidioso, pa ta yalurs, pa ta yalurs riba hende, riba otro. No por konkurí ku otro, hasi redu i papia malu di otro, i tampoko hòrta otro su soñonan, su ideanan i su material. Nos tur tin un don. Kristu ta duna tur hende un don manera E ke E ta duna esaki, na e midí ku E ke duna. Hesus ta parti don. Kua ta di bo? Kua ta bo don ku bo por usa pa edifiká Dios su Reino i plama e Palabra di Dios? Kua ta e don ku bo ta usa pa hasi mundu bira mas mihó? Kua ta e don ku bo ta usa pa planta pas, pa uni, pa plama speransa i pa biba den union? Have fun with the journey.